Цхьана дийнахь цхьа Ӏарбочо чу а вогӀий, бедуин Ӏарбо олу цунах, акха Ӏарбо. ДогӀа догӀуш ца хилла, цо чу а вогӀий олу: «Я РасулаллахӀ, — олу, — هلكت أموال, даьхни хӀаллакьхуьлуш ду, дахаран некъаш дӀахедаш ду, новкъахь лелаш эмкалш яц, дона, некъаш деса ду, торговля дӀайоьдуш яц, йовха йолуш арахь, догӀуш догӀа доцуш. ДоӀа де вайна, — олу, — догӀа дехаш». Ткъа Делан Элчано олу: «اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا, везан Дела, догӀа доуьйтахьа тхуна кхуза», — олу Делан Элчано. «Везан Дела, догӀа доуьйтахьа», — олу. Оцу къегганчу дийнахь мичара йолу ца хууш цхьа марха а йогӀий, догӀа охьадоттадолу-кх. Мичара йолу ца хууш марха а йогӀий, Делан Элчано и доӀа ма-диннехь, марха юй иза, хьа а йогӀий, цо догӀа охьадотту-кх. Нийса кӀирнах догӀа догӀу, соцуш доцуш. Юха вон боху и Ӏарбо, мохь беш хьан: «Я РасулаллахӀ, даьхни хӀаллакьхуьлуш ду, дахаран некъаш дӀахедаш ду, сацаде ала догӀа». ТӀаккха Делан Элчано оцу меттехь доӀа до: «اللهم, тхуна гонах доттахь, ولا علينا, тхуна тӀе ма доттахь», — олий дона. Иштта Делан Элчано доӀа до, тӀаккха юха и соца а соций, хаза болх дӀабоьду цигахь. Иштта хӀума ду, Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.